हम लोग भी जानते हैं पैसेंजर आ रहे हैं, इसीलिए तो साइड करके रखा ना। Welcome, welcome, welcome. Debmura Singh, welcome. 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 Welcome, welcome. Debmura Singh lamsogo. Debmura Singh lamsogo. Lamsogo, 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 lamsogo. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Suraj, pari, pari, pari. Suraj, you come here. Jotono belai belai hambai. Norok welcome khaika kaham kok, phiyaba khatungnani kuno kok kwrwi. Omo Agartala to Delhi him thangmani, omo kuno achievement ya, omo kaisa mojburi. 18 mas lainai 20 mas wng thangkha, takbo chini accord borok je goswi thangmani, abono borok implement khaiyakho, aboni bagwi mojburi wngwi se borokni khunju nathongno khwnarwna bagwi se o pedal yatra ma khaio. Aboni bagwi omo kuno khatungna kok ya. Borok kwbangma chwngno kebengmung tongmani porebo chwng tini Delhi sokkha, tei borok chwng bai malaiya phano chini representative James thangwi nai Prime Minister ni thani chini memorandum, reminder memorandum, o je obono chwng rwi kabukha. Tabuk kok khe hai se, o je march khaimani omo totally Tiprasa wngwi march khaio, Tiprasa ni odhikar ni bagwi, aboni bagwi tabuk ang o jaga o ang ya, chwng Tiprasa rok ani loge tei himnai tongo, kwbangma chubanai tongo. Para o twi ma nungya, borok ano twi khanwi rohorkha, berojgar, truck chalok tongo, hotel o samung tangma tongo, borok rang chubakha, mai charwi rohorkha, kami hachugo tongnai rok jotono suri laikha, jotono diyai laikha mwtaini thani. Aboni bagwi jehetu sorkar jodi chini kok khnaya, sorkar jodi Tiprasano thokai hwnkhe, Bubagra bo already sai paikha, jail khe jail, kotok khe kotok rajaknai, kintu tabuk no solution, no rest, Tiprasa wngwi India flag twi no kami kami o tabuk neta rok tei decision naya, Tiprasa rok kami amchai tongnai Tiprasa rok, twi ma nungya Tiprasa rok, bekar jubok Tiprasa rok, truck driver Tiprasa rok, nijeni ha-o no satokjaknai Tiprasa rok, nijeni ha-o no romphrejaknai satokjagwi tongnai bwrwi rok, borok ja decision namani, omono no chwng bwskango teibo movement kwrak tei kotor khe khainai, sorkar jodi khnaya hwnkha khe omoni porinam kintu sorkar buginai. Tobe khe kaisa kok muitu narwk di, Chini Tiprasani o hao chini je odhikar no chwng manna bagwi je kuno porinam, je kuno price, je kuno mullo rwnani bagwi chwng tabuk ready, tei bubagra bo already mind make up khai paikha, oro kuno tension kwrwi. Tobe khe joto Tiprasa leader rokno, joto Tiprasa political parties ni representatives rokno chwng kobok kha, phaidi Tiprasani bagwi, norok Tiprasani vote bai pass wngma ba, neta wngma ba, Tiprasani bagwi phaidi hinwi. Kintu joto phailiya, NLFT rok phaikha, Daum Thaisong boni representative wngwi, chini kwbangma MLAs, MDCs, EMs, montris bo thangkha, bubagra thangkha, ex CM rok thangkha, suda amswkya Meghalaya ni montri porjonto thangkha, chini borom gwnang PA Sangma ni bini bwsala porjonto thangkha, James Sangma, Nagaland ni national spokesperson BJP ni porjonto thangkha, hai se Nagaland ni ex national spokesperson tei MLA nini Kikon sir, Monomu Kikon sir, tei kwbangma borok Tripura ni first chief minister Sachindra Lal Singh bini bwsala porjonto thangkha, kintu baksa neta rok thangya. Chini borom gwnang MP jwk bo thangkha, bo BJP tei bini kwbangma bada tong tei bo MP jwk thangkha, bono kwbangma bada rw phano. Aboni bagwi jara baksa Tiprasa wngwi bo, Tiprasa ni vote nawi bo, Tiprasa ni neta wngwi bo, Tiprasa ni bipodo tini bachaliya. Borno last bwskango chwng movement kwrak, teibo kutuk movement khainani swkang, public rokno swngna swkang, public rok bai salai kulaino joto bwskangni movement alochona khlaijaknai. Tei aboni swkang last chini borom gwnang Jitendra Chaudhary sir songno, chini borom gwnang Raja Charan sir songno, chini borom gwnang Rampodo sir songno, chini borom gwnang chini Shukla sir songno, chini borom gwnang chini Bikash sir songno, borno yathek romwi khulumwi tei waisa last Tiprasani bagwi norok no ang koboknai, tei bubagra bo nangkha khe koboknai, chwng joto pal pal Tiprasa bo nogo thangwi borno koboknai last. Aboni pore Tiprasa rok, public rok ja decision namani, abono chwng bwskango khainani ready tong hai se. Hambai. Lukurok swngmung tongo, kwbangma lukurok. Delhi hasteo Tiprasa rokni bagwi je himwi thangmani, obono Tripura hasteni first history to khai khika himtani o. Kintu Tiprasa rokni bagwi tabuk swngcharo tei ah jaga je Jantar Mantar o tamo kebengmung rok tongkha, tamo kunu mungsa se wdang kha, amo bo khuluk kaijak. Kebengmung kwbangma tongo, ulo alochona khailainai. Main kok hwnkha khe, main kebengmung chwng himmani aro kebengmung phaimani abo kebengmung ya. Main kebengmung khe Tiprasani future generation ni kebengmung, abo se sobse kotor kebengmung. Abono se puila solution ma khainai. Aboni bagwi ang hai David Murasing, bubagra hai phano tong, neta thangnai phainai, kwbangma phainai, borok thwi khe thwi rwnai, jan khe jan mani, kintu Tiprasa se puila kwthang tongna nangnai. Hinkhe ang tabuk kisa jora khoso, tabuk chini guruji, chini porom pujoniyo Chitto Maharaj, bini thani ang ashirbad nana bang thangnai, bo bai jora yachakjak borok athalo, aboni bagwi kisa jora short khosoni bagwi, hinkhe swk kheno chwng pailai sinai next o salainai. O je memorandum submit khaimani bwswk jora twi response rwjaknai, bwswk jora twi successful? Response rwnai rwya abo norok jotono sai manai se. Tobe khe response rwthwng rwya thwng, chini khaitani chwng khai thangnai. Ar neta rokni bising twi wngliya, sorkarni bising twi wngliya khe jonotani dorbaro thangnai, jonota ja decision namani amo nwngnai se. Ar jonota decision nakha hwnkhe France ni raja bobo ma gerogo, ja, nini Russia ni raja bo ma gerogo, Chin ni raja bo ma gerogo, Bangladesh ni Sheikh Hasina bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe Sri Lanka ni powerful borok bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe lama lama rikphregwi bo neta rok Nepal o norok nugwi tongnai se tam khaijagwi tong. Aboni bagwi jonota no ta sichai rwdi se, jonota thwi chupchap norokni pura asai tongwi se, jonota je dino backup wng thanai aphuru David Murasing ni yaphao kuno tongglak hai se. Chini phikung dewalo nangjak. Hambai.